Hola chicos, que estamos en OA con la hermana. WhatsApp. ¿Cómo? WhatsApp. ¿Vieron? Mi mamá está dormida. Y bueno, vamos a intentar despertarla. No, mentira. No, porque me va a retar. Le agarré el celular sin permiso, bro. Escucha. Ay, WhatsApp. no, el celular. No, le rompiste la cámara. No, como grabo, Jana. Así, no pasa nada. Bueno, chicos, escuchen. Les voy a decir, son las 3 de la noche, de las 3 de la mañana. Estamos grabando y... WhatsApp. Jana, pará. Y se escuchan ruidos raros. Escuchen. Se escuchan ruidos raros. Escucha. Pero no sé qué es. Bueno, chicos, voy a terminar. Me da miedo. Chao.